July 23, 1978, Cornelio Cook de Cobán va a grabar las palabras de Kekchi. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in chakach naxye. Li aatin a'in ak'ach naxye. Li aatin a'in sak' naxye. Li aatin a'in saak naxye. Li aatin a'in ak naxye. Li aatin a'in t'an naxye. Li aatin a'in ta naxye. Li aatin a'in t'aqt'aq naxye. Li aatin a'in tak tak naxye. Li aatin a'in maat'an naxye. Li aatin a'in maatan naxye. Li aatin a'in sot' naxye. Li aatin a'in b'ot naxye. Li aatin a'in q'a naxye. Li aatin a'in qa naxye. Li aatin a'in b'oq'ok naxye. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in aq'a'l naxye. Li aatin a'in aaqam naxye. Li aatin a'in b'oq' naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in tz'a naxye. Li aatin a'in tzo' naxye. Li aatin a'in atz'am naxye. Li aatin a'in k'atze'k naxye. Li aatin a'in patz' naxye. Li aatin a'in k'atz naxye. Li aatin a'in b'ut'uk naxye. Li aatin a'in b'ut' naxye. Li aatin a'in kutuk naxye. Li aatin a'in ch'a' naxye. Li aatin a'in cha naxye. Li aatin a'in poch'ok naxye. Li aatin a'in paachach naxye. Li aatin a'in poch' naxye. Li aatin a'in och naxye. Li aatin a'in b'a naxye. Li aatin a'in pa naxye. Li aatin a'in tob'ok naxye. Li aatin a'in topok naxye. Li aatin a'in tob' naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in taab' naxye. Li aatin a'in tap naxye. Li aatin a'in yok'ok naxye. Li aatin a'in okox naxye. Li aatin a'in hob'b'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in hopb'al naxye. Li aatin a'in k'opb'il naxye. Li aatin a'in k'op naxye. Li aatin a'in jeb'b'il naxye. Li aatin a'in jeb' naxye. Li aatin a'in ch'epb'il naxye. Li aatin a'in ch'ep naxye. Li aatin a'in tz'ap. Otra vez. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in hob'b'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in tz'ap naxye. Li aatin a'in chapb'il naxye. Li aatin a'in chap naxye. Li aatin a'in sib'b'il naxye. Li aatin a'in sib' naxye. Li aatin a'in tz'ub'il naxye. Li aatin a'in tz'ub' naxye. Li aatin a'in t'upb'il naxye. Li aatin a'in t'up naxye. Li aatin a'in jesb'il naxye. Li aatin a'in hitb'il naxye. Li aatin a'in chiqb'il naxye. Li aatin a'in jes naxye. Li aatin a'in hit naxye. Li aatin a'in chiq naxye. Li aatin a'in kab'l naxye. Li aatin a'in kab'lak naxye. Li aatin a'in kab'al naxye. Li aatin a'in puub'ank naxye. Li aatin a'in puub' naxye. Li aatin a'in xpuub'ank naxye. Li aatin a'in puub'an naxye. Li aatin a'in kab'l naxye. Li aatin a'in puub' naxye.